Mi ripetas, mi estas cani, que hay dunkel, que hay congreso y física y congreso y mi yo mete con ordigis la consido in de la libertzana fraccio, que hay minetzias chumica pablos fari simile per tiu virtual a nova maniero, sen almena unipovos yo mete babili, que el multa y el vitzias, la libertzana fraccio consitas almenau unu foie iare dum la congreso, sed pro tio la pasintan iaron la liberezzana fraccio ne consitis. Cai, au almenau laumiazio, char eble mi perdis, se ocasis virtuala congreso, mi perdis la afaron. Cai, dum tiu consitoi, congresai consitoi, ni cutime parolas pri kiel dum la iaro oni klopodis disvastigi Esperanton en la liberezzana i aga en la liberezzana i medioi inter aktivula i organizoi kai inverse oni komentas ankaŭ pri la klopodoj aktivigi per liberezzana i klopodoj en la en la esperanta medio, exemple per publicajoi sendado de articoloi al liberezzana, al senatiuloi, cae alla senatietza revuo, cae aliai aperoi publice en la socio. Eble cio estas cion, cio mi povas diri, nun, de longe ni havis iun disendoliston en Yahoo Group kiam tio malaperis oni organizis similan babilejon en Discord sed tamen multajn venis aŭ ne havis malfacilaĵojn por uzi Discord kaj nuntempe fakte la babilado intercongreso de la liberezzana fraccio iom stagnis char oni ne bone scias kiel kiu estas en Discord kun kiu oni parolas kaj tiel plu antaŭ en la retposta disendolisto estis pli klare kiu estas konektita al la liberezzana fraccio kaj kiu ne estis do mi lasas la parol raiton al ciui qui volus paroli, demandi, commenti, grumbli, cae del blu. Se mi raitas diri iam pri tiu dissendo listo en group spaces, ci ne plu funccias, char group spaces faris la samon kiel Yahoo Groups, ci ĉesigis la servon en aprilo. Mi dum longa tempo neniun rimarkis pri tio, sed tute hazarde mi vidis tion hieraŭ aŭ antaŭ hieraŭ, kaj do pro tio ne estas mesaĝo en la dissendolisto jam de aprilo. Eble iu el doi de la liberezzana fraccio estus esplori per kiu rimedo ni povas daure contacti inter la membro i ciu per Discord au malfermi alian dicendo listo en similan all'antaua, char eble multai liberezzanoi ne bone funccias ene de Discord, cai bone, ni havas fakte la teknika in kono in por proponi kiel oni faru tion ĉu per Discord aŭ per alia sistemo. Krome estas alia afero, estas iu mono kiu ni havas en la konto de SAT, fakte en la protokolo mi forgesis nuancigi tion. La protokolo de la lasta kunsido de la plenum komitato oni diris que estas iu, la mia memoro,
eble 1400 euro in aujotia de liberezana ligilo. Factoni devas nuan sigition, char liberezana ligilo estis la llama bulteno el donita de la liberezana fraccio mem, sed de longe gine aperas, char ni ne havis forton, kai crome ni povas usi la pagio in de senatiulo por el sendi y un ain materialon fare de la liberezana fraccio. Do tiu pitiu mono povas disponi la liberezana fraccio, mem ne liberezana ligilo, sed liberezana fraccio, ne la bulteno, sed la propra organizo kiu nun estas kunside. Mi scias che liberezana ligilo estas mi kiu eldonas ĝin, kaj mi haltas per eldoni ĝin, porque la homoj ne plu sendis tekstojn, do kaj tiam mi diras, mi prenas konsento kun kreŝo fare studium in senatia revuo. Do kai la mono estas ankaŭ donita al la SAT, sed aparte porque ni ĉiam povas agadi ĝin mem kaj preni ĝin. Pardonu mian malbonan parolon, sed estas pro mia apopleksio, ke mi ne bone parolas. Do jes, jen tio estas la afero. Sed krome ni povas iomete informiĝi pri kiuj agadoj estis farita, ĉu per Esperanto en liberecanaj medioj, ĉu per per liberecanaj klopodoj en la Esperanta en Esperantujo mem. Do la nova socia devigoj pri la pandemio fakte haltigis grandan parton de la aktivula movado en la tuta mondo. Do se en antaŭaj kunsidoj ni povis informi, do ni faris tion kaj tion, nuntempe estas malmulto. Ekzemple mia organizo, mia sindikata organizo Zono To, daŭre aktivulas en la lando por sindikata y aferoj. Ekzemple ni havas nun grandan konflikton por kelneroj, kelnerinoj kaj simile en norda urbo Gijón o Xixón, kaj sed por Esperanto ni povis fari nenion, ĉar kiam la lukto malpliĝis je minimumaj niveloj, ni ne povas, ni ne havas la kiel diri la rajton paroli pri pli intercitile pli banala y afero y kiel Esperanto. Tamen mi ne scias, ĉu iu faris ion. Kelkaj liberecanoj en la lando klopodas konektiĝi kaj amikiĝi, sed kelkaj estas tute komencantoj, aliaj pli veteranaj, do ankaŭ tre dise tra la lando, do ni ne havas facilajn helpojn por kunagadi kaj trovi kolektivajn agadojn. Kompreneble oni kunlaboras kun la ĝenerala agado de SAT, ekzemple por sennaciulo estas bonvenaj artikoloj, kiuj havu liberecanan vidpunkton aŭ pritraktu aferojn pri la liberecana movado kaj tiel plu. Sed ankaŭ por aliaj servoj, ekzemple por la retejo, por la retejo fakte mankas por la preciza loko de liberecana ligilo,
mancas technica in helpoint, technica in helpanto in foio ni povas emeti articolo in autexto in sed mi persone ne foie faristion sed ne ciam capablas faritión juste technique. Eble alia povas diri ion pri la ĉu pri la liberecana movado, ĉu pri la generala situazio de Sialando por la pandemio, por kiel la pandemio tuŝas la aktivula in agado, in klopodo, in aŭ kiel la liberecana frakcio povus pli vigle aktivi en SAT. Diru. Mi vidas que en Belgio ne plu existas ia ein anarquisto ovado, au eble en Valonio, sed mi ne scias pri tio, sed en Gento kaj en Antverpeno absolute estas neniu plu en grupo aŭ komuno kaj ja estas ĉiu kiu estas ĉe ni estas NVA kaj Vlaams Blok kaj estas extrem dextre kaj aliaj ĉiu homo aŭskultas al la dekstruloj kaj ja estas ĉiam la sama estas ili ĉiam protestas al migrantoj sed estas migrantoj kiu faras la pezan laboron ĉe ni, ĉu ne kaj no ĉus estas lernejo kiu kolapsas kaj estas kvin mortintoj kaj estas ĉiu homoj en la okcidenta Eŭropa kaj ja estas aliaj ol migrantoj kiu faras tiu laboron kaj belgoj ne plu volas kaj ili protestas nur. Kaj estas nur nun en la preĝejo kaj universitato estas homoj kiu fin dek kvin jaroj en Belgio estis en Belgio kaj daŭre ne havas la rajton por oficialigi la statuton, ĉu ne? Tio estas ja estas multa laboro, sed per kiu aŭ kiam kion mi ne scias. Estas ja mi staras iomete kun la dorso kontraŭ la muro kaj estas precipe maljunaj homoj kiel mi, kiu estas liberecano kaj ja kaj homoj kiel mi, ja terure. Jes, vi pravas, oni ne havas informon pri liberecana movado aŭ anarkista kaj sindikato aŭ io tia en Belgio. Plej aktiva estas liberecanoj en Germanio, en Francio kaj en Italio, laŭ mia scio. Sed de tempo al tempo venas informoj, disaj informoj de fortaj liberecanaj agadoj en tre foraj, pli foraj landoj, kiel kompreneble en Pollando, sed ekzemple en Turkio kaj en Indonezio. Aperis foje manifestacioj kun ruĝnigraj flagoj, kun multaj centoj da partoprenantoj, eble milo, kaj tio en okcidenta Eŭropo delonge tio ne okazas. Nur estas agado de kelkaj manifestacietoj de dekoj da homoj, eble
centoin foie malmultai centoi, sed estas malfacile contacti cun de occidenta Europa cun organizoi de exemple Indonesio au Filipino, y ancau en Filipino, y aperis tia y montro y eble per la reto aperas tio y filmeto y sed estas malfacile contacti kai krome la mia cono de la liberezana movado en Hispanio mi ciam estis pli en contacto cun la sindicato Zonoto kai anca nun tempe la sindicato trairas malfacila in momento in char la entreprenisto i la burgiaro profitis de la pandemia situazio por premi la laboristo in kai trudi pli malfacila in labor condicio in kai la sindicato malfacile contrauas tion kai crotas tro da divido in la n de la propria organizo mem estas foie malconsento i apartillo i do ech por fari comunan agadon estas malfacile dun tiu somero en multai locoi de la lando de Hispanio estas agado por helpo por solidarezzo cun iu kiel diri unu expedizio de zapatistoi tio estas de activuloi el suda Mexico kiui venis al Europo mitzias al Hispanio sed mi pensas ke ankaŭ en aliaj landoj de Europo venas tiaj zapatistoj por disvastigi la aferon de sia agado. Tio ne estas specife liberecana agado, ĉar ili pli malpli klopodas havi se ne ŝtaton iam manieron organizi socion kun eble kelkaj elementoj propraj de la liberecana organizmaniero, sed ne entute eble estas iu movado inter marxismo, anarquismo kaj indigenismo, sed ĉiu okaze estas diversaj agadoj en subteno de tiu ekspedicio. Eĉ en mia regiono jam venis kelkaj kaj aperis publike antaŭ la gazetaro, montris sian punktojn kaj do kelkaj liberecanoj helpas je tio. Ankaŭ ĉe mi vidas ke en manifestacio en Belgio kaj pliaj landoj ĉirkaŭ Belgio estas the Black Bloc kaj estas ili ŝajnigis esti anarkiistoj, sed ili estas en fakte ekstreme dekstra klientoj ili estas ekstreme dekstra. Kai ili faras multe da bruo kai detruas cion kai ili diris vidis la anarkiston de nove faras kai mi ne scias ki estas en alia lando sed ĉe ni anarkiistoj estas altaj estas ime estas ĉiam malbona vorto ili ĉiam faras la malbona vorto. E kai in fact anarchismo estas la plej bona forto aŭ la plej bona stupo kiu oni povas fari. Sed ja kion fari? Nu en Hispanio fakte ni ne havas
tian fortan problemon char bedaurinde la extrem dextrulo iam havas iam propran partion kun eĉe granda granda vicaro en la parlamento, en la landa parlamento, kiu estas la partio Vox, kaj membroj de tiu partio kaj ankaŭ simpatiantoj de tiu partio funkcias tiel, iras al manifestacio kaj aperas nenepre kiel black bloc, nenepre kiel radikalaj anarkistoj, ĉar ili ne bezonas tion. Ili recte usas la discurson de la franquisma y heredantoi kai do contrauas cion kion faras la maldestreta registaro do eble en Catalunio foie povas aperi tia radicaluloi sed oni ne povas qualifici ilin kiel anarquisto ili mem ne faras tion char eche bedaurin de anarquismo foie aperas en gazetaro kaj ankaŭ en la medio de aktivuloj kiel io de la pasinteco aŭ io ne tiom grava kaj do la gazetaro ne bezonas malprestigigi anarkiismon, ĉar ili pensas ke jam ne utilas, sed bone foje jes aperas tiaj sintenoj de radikaluloj, kiuj generale povas malprestigigi ĉian agadon, ne nur tiu de liberecana y organizo y se generale chiu hay movado exemple pri catalunismo en catalunio en tia y agado y apera radicaluloi kiui persia agado iom malprestigigas la tutan aferon caisame por sindicata y laborisma y clopodo y ocasas foie iomete tia sinteno. Oni parolis pri Belgio, pri Hispanio, ĉu ankaŭ eble Nikolao povas diri iomete pri Rusio aŭ aliaj? No, Šemek, mi ne scias, ĉu vi aŭdas, sed eble oni parolas ekzemple multe en la hodiaŭa gazetaro mem pri klopodoj de movado kontraŭ samseksemuloj en Pollando kaj urboi au municipoi qui declara sin libera de samsexemulo au io tiai movado e tutte contrauas liberezzanan spiriton, cione? Oi, no, se temas pri io e afero e qui non ocasas en Rusio, do facte tiu liberecana movado kiu existis antaŭ sufiĉe forta ke ni nun vidas antaŭ tridek jaroj eĉ antaŭ dudek jaroj estis bonaj sufiĉe interesaj organizoj nuntempe ĝuste tiu movado estas fakte sufiĉe malforta ne estas iuj signoj de aparte activado для socio. Ну, факты, кивы либерационы, кивы эстас, кивы рестас, кивы активы. Ну, плей парта ям эстас не тиум юна генерацию, кивы эстас. Ну, или алиджас плей парта аль iui agui acciui de alie organiză. Do iu mem stara activado facte nun presto neremarcable. Tiu estas suficie malbona signo,
Ĉar nu jes ekzistas homoj, ekzistas iuj tradicioj, sed kvante kaj age tio malfortiĝis dum lasta tempo. Tio estas tute evidente. Nu sed de alia flanko nuntempe fakte ni nun povas miri ke ni pri io estis malkontente antaŭ dudek jaroj, ĉar antaŭ dudek jaroj estis tute alia ĝenerala socia situacio. Nuntempe ĉiuj aferoj kiuj estis pri libereco ĝenerale en la socio nun estas ĉiam pli prematej, prematej kaj prematej. Do bazaj rajtoj nu fakte limiĝas kaj limiĝas. Kaj tio estas la ĉefa problemo kaj samtempe kun grandega socia malkontento. Do mi ne scias kiel mi ne estas aŭguristo. Mi povas nur senti ion. Vi komprenas. Do tio ne estas ĉar ĉiuj sociaj eksplodoj kaj tiel plu. Ili ne estas antaŭvideblaj. Jes, ĉar nu mi povas diri, ke jen de unu flanko jen en januaro de 1917 jaro Lenin en unu letero skribis, ke verŝajne la nuna generacio ne ĝis vivos revolucion en Rusio. Do ĝi okazis post du monatoj. Do ni ne povas jes, do en tiu situacio mi ne povas ion diri. Kaj kiam okazas grandaj sociaj eksplodoj kaj mi sentas, ke ĝi povas okazi en proksimaj sufiĉe proksima tempo, proksima jaro. Jes, do se tio okazos, do certe tiuj ideoj de anarkiismo, kiuj restas kaj kies portantoj ekzistas, kaj la tradicio tamen mensa tradicio almeno plu estas, do ili denove estos postulatoj en la socio. Mi credes ke tiel, do simple tiu premo ekstera nun devigas pensi pli vastajn amasojn ĝenerale pri iuj bazaj liberecaj aferoj, de nun minimume estas bone, se restariĝos plenvalora burĝa demokratio. Jam tiu estas jam ne nu perdita afero. Do certe devas esti kelkaj ŝtupoj. Do nun oni postulas almenaŭ tiujn bazajn aferojn, kiuj ekzistas en sufiĉe stabila burĝa demokratio. Nun tiu ne estas. Do sed kiam tiu procezo komenciĝos, de tiu restarigo, certe aperos iu nova, kaj sed ĉi momente ĉio estas sufiĉe morna en tiu tempo. Jes, en tiu rilato. Nu, jen, se vi kontentas, se estas demandoj pli konkrete. Jes, mi havas demandon. En la okcidenta gazetaro foje aperas novaĵoj o informoj pri polica brutaleco kontraŭ manifestaciantoj en Rusio. Eble tio estas pli malpli same kiel en aliaj landoj, aŭ eble estas eĉ pli forta subpremado de opoziciantoj en Rusio ol en aliaj landoj. Fakte en Hispanio nuntempe tia tasko de subpremado faras ne tiom policanoj kiom juĝistoj,
la yuya y nivelo y acaparita y de dextrulo y que hay de extrem dextrulo y de longe franquisto y facte que un enía me foriris a estis forigita de la justicia nivelo faras multa in fiago in contra la laborista movado generale kai contra opposiciando y ejemplo en Cataluña que tel plu se de chu en Rusio estas polizano y que faras ti un supremadon yugisto y au kiu no polizo chem estas sufiĉe kruela do nenio principe nova ĉe ni estas kai che mi exemple comparas cruelezzo de polizio en Rusio con tiu tiu jus okazis en Belorusio che simple tutte brutale esse supremita come cedjanta demokratia revolucio che jam come cedjas la revolucio jest do socie eksplodo esse cedjestis cruelis supremita tutte pace. Do, eble tio estas eraro, ke mi interni parolas, tamen eble ĝuste paca vojo simple ne taŭgas. Ĉar ĝi estis kruelege subpremita. Do, kiam ni komparas kio estas tie en Minsko, jes, kompare al tio, kio okazas en Rusio urboj, do ni diras, nia polico estas dume ne atingis tiun gradon de cruelezo, sed ĝi povas. Se iu okazos pli fortaj protestoj, sed pli gravas eĉ ne tiu kion faras la polico. Nu, polico jes, polico jest ĉiam polico. Jes, sed gravas alia afero, gravas la juĝsistemo. Ĉar kiam la homo estas arestita kaj estas iu simple atesto de policano ke jen tiu homo malbone kondutis kaj tiel plu, do juĝisto tuj aŭtomate tion konfirmas kaj nu fakte ne emas do tiu juĝisto nemo se consideri i un alien opinion o l'opinion de polizio. Do estas i un tandemo, mi diro, estas absoluto unuigio de polizio kai iud sistemo, de iudgistoi. Kai tiu plena foresto de iu ain justezo en la iud sistemo, tiu estas la plej granda problemo kiu ekzistas en Rusio. Do oni povas diri jes polico, jes iuj sekretaj servoj, jes tiu estas bagatelo, ĉar la homo esperas pri iu justeco almenaŭ ie, jes. Do devas esti iu sendependa juĝsistemo. Do ĝuste tio plene mankas. Kaj ĝuste tio estas la plej grava kriza problemo, kiun do se estos iu revolucia procezo nuntempe, do la unua vice ĝi devas atingi ĝuste tion. Ŝanĝi plene la tutan korpuson de juĝistoj almiŝajnas jes kaj do tiu estas la plej serioza jes nu kaj mi diras ke polico en tiu senco estas nu simple agas tiel kiel ĉiam kaj ĉie do sed ĝi simple sentas subtenon por tiu agado. Nu jen do fakte en Hispanio tiu afero kiu eble ĉiam ekzistis, sed dum la lasta jardeko aŭ eble la du lastaj jardekoj
ege pli acrigis kai pli igis char fakte ech kiam nun la registaro era estas maldextra o maldextrema o maldextreta almenau la justitza y nivelo y estas tute acaparita y de dextra y de dextrulo y kai fakte ech tiu y parto y de la justit sistema que devas esti electita de la partio y mem estas blokita kai la dextra partio tute ne volas kiel diri renovigi la posteno in la justit la supera in justit justit posteno in char ili havas tie majoritaton se oni renovigas tion char la maldextra partio la socialista partio havas pli da procento ili povus iomete maldextrigi la nivelon se tio estas blokita kaj ekzemple tio resultis en tia conflicto que un la zona to havas en tiu norda urbo kie la afero estis que en iu dolĉaĵ vendejo vendistino estis sexe ne perfortita sed kiel diri alirita de la ĉefo de la estro de la posedanto de la vendejo kaj la sindikato protestis en ĉe la pordo de la vendejo kaj diris do tiu estro persekutas la vendistinojn kaj tiel plu kaj nur pro tiu protesto kelkaj protestantoj estis kiel diri kontrolitaj de la policanoj akuzitaj al justico kaj la juĝistoj decidis nur pro tio jarojn de enprisonigo milon da monpuno kaj tiel plu do nun la afero estas ankoraŭ revisiota sed jam aperis kondamno de jaroj de enprisonigoj nur por esti antaŭ la pordo de vendejo kaj diri tiu homo persecutas la virinoin, do hasta tau persecuti la persecutantoin, la justiz sistemo persecutas la denunzantoin, la protestantoin, tia estas la afero. Kai tio generale, tro ofte ocasas tra la tuta lando, exemple por aferoi de fia gadoi contra u virinoi, kiui lasta tempe au estas pli ofta i olantaue au almena la gazetaro informas pri tio pli ofte olantaue sed estas multa i virino i nenur kiel diri alirita i contra ugole de viro i sed ancau eche frapita i kai certe mortigita i estas multa i virino i mortigita i lasta tempe kai la justitza sistemo hasta tau protecti ilin, protectas la entreprenistoin, kai la entreprenoin, contra un nur, ne ech atacanto, sed contra un nur protestantoi, kai denunzantoi que onifaras malbonajoin en tiu entrepreno. Tio estas la nuna situatio. Nu, Yes, tio estas mi diru nu sufiĉe ordinara afero, kvankam nu tiu problemo pri atencoj kontraŭ virinoj ne tiom elstaras, sed ĉi ne elstaras alia problemo, ke antaŭe pri familia afero estas grava afero, ke familia perforto. Familia perforto antaŭe estis krimo. Do se oni batis nu pli ofte la edzo edzinon jes kaj tiel plu, do tiu povis esti krimo. Do oni dekrimigis nun leĝe tiun familian perforton. То, кай факте, тио фариджес, ну,
do oni ne inmixidis en la familia en aferoj milioruti do estis tiu preteksto kaj nuntempe tiu problemo tuj fariĝis tre grava problemo ĉar la virino fakte ne havas eblecon legge peti e un asilon de la familia perforta. Do gis ne aperas vera krimo, gis grava tiu grava perforto au gis murdo. Yes, do tiam tiu estas krimo. Sed antaŭ tiu momento tiu estas interna familia afero. Tiu estas terura afero kiu tuj fakte influis nun la situacion en la socio sufiĉe malbone, mi diru. Do tiu estas jen tiu nova tendenco kontraŭ kiu nu tiu estas elementa afero laŭ mi. Sed pri tio oni nun devas batali por almenaŭ revenigi la antaŭajn eblecojn pri protekto de la virinoj. Do mi parton petas la telefono kaptis min kaj ne aŭdis la lastan aferon, sed jes mi aŭdis preskaŭ ĉion kaj fakte en Hispanio la afero estas alia, ĉar teorie tiaj krimoj estis plikrimigitaj. Estas teorie la justica sistemo devus agadi sufiĉe forte kontraŭ tiuj krimoj, sed poste en la praktiko la sistemo havas multajn mankojn kaj truojn, do finfine almenaŭ tio eblas. La virinoj ne havas tiajn eblojn esti protektitaj, kaj eĉ se ili denuncas, ili bone dum la policoj kiel oni diris traktas tiujn denuncojn, la fieco oni dirus venas kaj batas ŝin kaj eĉ mortigas ŝin. Foje eĉ tio okazas fakte kiam la konflikto estis jam tro akra, kaj tre ofte okazas ke memortigas sin post mortigi la virinon, bedaŭrinde ili ne faras inverse, ili devus memortigi sin antaŭ la edzinon. Se tio vere eble almenaŭ preskaŭ duono aŭ trionoj de la okazoj la murdita etso memortiga sin mem ankaŭ. Sed tio foje tre ofte okazas, ĉar la justica sistemo, inklude la polica sistemo, ne rapide agas. Foje eĉ kun la ekskuzo ke ili respektas la protokolojn kaj la homajn rajtojn, la teoria kulpeco de ĉiu kaj tiel plu. Kai ili permesas lasas la pordon malfermita por ke tiuj murdoj okazas. No, almenaŭ temas pri tiu malbona praktiko, sed ne pri leĝa sistemo, sed ĉi ne nun estas tiu leĝa sistemo, ke ĝis grava vundo minimume la virino simple ne povas plendi iri al la polico kun iuj protektopetoj. Tio estas terura. Jen decido en la familio mem. Mi povas diri ke en mia sindikato kaj ĝenerale en la liberecanaj medioj kaj ĝenerale en la maldextra y medio en Hispanio y la activulo y estas tre concia y pritiu y problemo y caí clopotas agadi eche per modifo y de la
de la lingua gramatico rilate al sexo y género y que el plu et tio casas ancau en esperantuyo mem sed tro ofte tia y clopodo y ne resulta es en protecto de virino y contra la vira y perfortoi. Yes, oni preferas okupiĝi pri stultaĵoj anstataŭ serioza afero. Yes. Io ajn pri aliaj landoj neniu parolis ankoraŭ pri Francio. Floreal, Marcelo, eble Dominicio, ĉiuj silentas. Restas ancora u quarono da horo diruchu ni povas ancora u babiladi au preferinde ni faru pauson dependas de la lando eble estas tagmanja horo au io se vi deciras ke ni cesu antaŭ la venonta programero diru se ne ni plue povas babiladi. Mi profitas por saluti la pli iunan partoprenantinon en la au partoprenanto en la consito. Chune Rodrigo. Dankon. Saluta. Raúl. Raúl do la pli iuna do ni saluta Raúl, saluton. Ni lodias in Brasilo. Ah. Ti ter la situazione estas pli bona. Ah. La fascismo in Brasilo crescas. Oh. Vi. Tio estas terura, ancau tio estas alia teruraio de nia lando. Estas terure, yes. Yes. Kai fakte la problemo en la granda ilando estas ke se la procento de fascismo estas malalta en granda ilando estas tro da fascistoi, ĉu ne? En América, el fascismo crece en Chilando, en Haití, Colombia, Bolivia, Brasil, y tiene la política en estas facilas. Me puedo imaginar. Antaue la liberezana y organizo y estis en contacto con IU Brasila, Brasila liberezana organizo nome COV, chune ne memoras la signifon de COV. Se, lasta tempe mi pensas que ne estas tiom da conecto y con tiu organizo. Eble operario, colectivo de operario Brasil, au io tia, chune. Yes. Mi chatis fari un demando en Europa. Que ele estas lá lá rilato inter lá esperanto e lá mova labo movado. Oh, que dependas ege dependas de la diversa y loco y ne ocasas same en la tuta Europa. Exemple Nicolau just parolis pri la afero en Rusio que apenas estas rilato chune inter la esperanto movado kaj la laborisma movado sed sat ekzemple klopodas fakte esti tio la ne nur en Eŭropo sed en ĉiu lando ke esperantistoj povas aŭ devas eĉ helpi la laboristan movadon kaj helpi la laboristojn kiuj suferas malbonajn laborkondiĉojn por helpi en sia lukto contra la ŝtato aŭ contra la entreprenistoj, porque ili pli bone traktu ilin, pagu la justan salajron kaj tiel plu. Do tio dependas multe de la precizaj lokoj. Ekzemple en urboj estas foje pli facile trovi kunlaborantojn por helpi kaj klopodoj. Dum kamparaj regionoj aŭ
en regiono quien estas tienda esperantisto y compreneble estas pli malfaciles, sed estas multa y esperantisto y chefe n de sat, sed nenur n de sat, ancau alia y havas alia in iniciaton, y exemple estas iu labor start, quiu sendas de tempo al tempo campañón por peti solidaretson cun sindicatisto y quiu estas chefe supremata y de la stato y sed netion contra la entreprenisto y sed exemple por liberezano y vere ni comprenas que la culpulo y de la malbona situación de laboristo y estas generales la entreprenisto y char iupli dagaino por entreprenisto y despli dagaino desmalpli dagaino por laboristo y tion kion tio kion gainas la laboristo estas malprofito por la entreprenisto do nur kiel diri dexai entreprenisto y bone tractas sian laboristoin, sed almenau en mialando la plei granda parto de entreprenisto y estas fiulo y qui volas nur gaini pli kai pli. Do esperantisto y foie helpas, sed la forto de esperantisto y estas malmulta en la diversa ilando y kai tre diversa y do tio dependas de la loca y situatio y ancau de la nuna y coyunturo, exemple mi parolis pritio problema en norda urbo en hispanio, do tio casas en tio ilasta y aro y se ne chiamo casas tia y quiel diri maldezza y agoi de la justizia nivelo facte de unu yugisto, estis unu yugisto quiu creis la tutan caoson cae la tutan situacion sendi homo in al carcero nur por protesti. Tio normal en ocasas en hispanio, sed nun yes. Dankon. Ne dankinde, compreneble. Que dankon por via demando. Mi ne audis vin, Kani, la lastajn vortojn, ĉar vi malŝaltis vian mikrofonon. Mi ne scias, mi ne memoras kion mi diris. Oni demandis pri la rilato inter esperantistoj, se mi bone komprenis. Rodrigo demandis pri la rilato inter esperantistoj kaj la laborista movado kaj mi diris ke tio dependas multe de la lando kaj de la surloka situacio kaj multaj esperantistoj fakte klopodas helpi la laborista in agadojn ĉefe multaj satanoj sed ankaŭ aliaj esperantistoj kiuj ne estas membro de la asocio ankaŭ samopinias kun la helpo de Esperanto al la laborista movado tio ne estas iusa inventaggio, mi pensas que de la comenzo de Esperanto y llama peris esperantisto y en nia y medio, en liberezana y medio y caí en homo y que helpas la sindicata, la laborista en agado en primal primitiris tion, la unia memoro, la unia mia malbona memoro. La playlist tan frason mine memoras. Ah, yes. Brandon avertis per la babilado que li maltrafis la consiton, li devis esti citie, char facte li devis
organizi la ferum pri la dicendo listo, pri activigo de la dicendo listo de la liberezana fraccio, se deble li ancora havas ciu tecnica in problemo, in ciu dormema in problemo, in char, li dormis pli ol cutime, li diris. Facte li, ah, yes. Yes, li, tie li aperas Brandon. Do Brandon, bonvenon al la fino de la consido de la liberezana fraccio. Cai doni parolis, io mette pri la situazio, generala situazio en Rusio, Belgio, Hispanio, Brasilo. Cai do... ha funzionato a un mal fun, a un ex funzionato della liberezana frazio la problema della nuligo della della dicendo listo per ret messaggio kai che la nuna babilato in discord estas ne tre usata do eble ni povas restarigi iun dicendo listo per ret messaggio au activigi discord o kion vi opinias. Mia persona opinio estus por activigi Discordon kaj uzi tion, sed tio estas nur mia persona prefero aŭ opinio, do se estas granda volo starigi novan retpoŝt diskutliston, tion ni povus fari. Se chiudio ne dividos du onigos la clopodo in eble quelcai aperos en unu flanco alia y en alia. Yes. Te povus ocasi. Do mi opinie ancao la dicendo listoi estes, repos dicendo listoi estes. Ma nova tecnologio ca protio motai servoi simple chasas funzi ne vidine Yahoo group spaces mi pens kakao la grupo en Google eble bada chasas funzi do mine vetus yetio por longa ora solvo chune. Do pli boni activigi Discord, ĉu ne? Ke ni aperigu afero in tie. Mi pensas ke jes, kaj se ni vidas iun problemon kun tio, ni povas solvi tion, sed mi pensas ke ĝi estus bona solvo. Kiel iam eble ankaŭ estus bona afero ke aktiveco en Discordo estu sendita, do la rezulto estu sendita al senaciulo, tio estas glopu verki produkti teksto in kiu povus esti publikigita en sub la rubriko de liberecana frakcio en senaciulo kaj eĉ eventuale en senacieca revuo, porque ĉefe ĉar tiel povas esti du direkta pli aktivigo se oni sendas tion al la gazeto y aliai homoi vidas que estas iu activetso en discordo kai povas veni tien pli facile ol se ili vidas nenion pri discordo. La fero estas kiel venigi al discordo homoi kiu ne havas tiun konektojn. Mi ne scias ĉu ekzemple inter la nunaj partoprenantoj estas iu kiu volas usi Discord kaj ne venis tien, mi ne scias kiel tio funkcias. Mi diris ankaŭ ke la vegetara frakcio dum la lasta kunordigi aferojn. Oni aŭdas vin mezbone, nur mezbone, Brandon. Momenton. Ĉu nun pli bone? Jes, pli bone. Okay.
Do mi volis diri che la vegetara fraccio usis Discordon dum la lasta jaro sufiĉe bone li kunordigis pri la monda tago por la fino de speciismo do li kunordigis por agado ka ankaŭ la mia vido ili kunordigis artikolojn kotopo en sia Discord kanalo do povas esti bon ekzemplo ke tio povus funkcii. Bone, ni poste klopodos fakte enmeti tiajn sintenojn en la Discorda babilejo. Mm-hmm. Efektive. Laŭ la tempo mi pensas ke ni jam devas finigi tiun kunsidon. Mi supozas, mi ne certas, sed kiel ĉu mi devas fari ion, mi ne scias. Vinko, Gary, yo. Kiu estas la...